guys, welcome to my channel. Bertemu lagi dengan channel Dena. Dan di video kali ini aku akan unboxing tas dari Shopee yang harganya itu super murah banget. Ini aku tuh beli tas 3 ya, warnanya beda-beda. Yuk kita buka sekarang. Yuk langsung aja kita buka ya isinya ya. Oh ya, ini tuh nama tokonya itu apa ya, di Shopee ya. Nama tokonya itu Sepatu Bandung ya. Nanti aku kasih linknya di deskripsi aja. Jadi ini langsung kita buka. Tasnya ya, beda-beda warna. Ini tasnya yang pertama itu warna pink, yang kedua itu warna kuning, yang ketiga itu warna hitam. Ini harganya cuma 10.000 ya. Nah, langsung aja kita buka satu persatu nih ya. Pertama warna belanja, itu harganya cuma 10.000 aja ya. Harga aslinya itu 50.000. Lihat di bagian dalam, panjang tali itu 140 cm, ukurannya panjang 20 cm, lebarnya itu 14 cm, tingginya itu 17 cm. Bisa dibilang bisa nah kayak gitu ya. Tas yang pertama yang mana ini, langsung aja kita ada yang mana gitu. Biasanya kan kalau baju anak nanti kita langsung aja kita pasang kata dia. Ini nggak mau banget kalau nggak pasang. Balik. Nah, langsung bisa. Jadi warnanya punya kayak gini ya, bagus banget. Yang kedua ya, langsung aja kita yang terakhir ini warna kuning. Sebenarnya itu ada warna hijau, tapi warna hijau itu aku beli habis, jadi udah aku beli warna itu aja. Soalnya di tokonya itu cuma ada 4 warna, pink, hitam, kuning, hijau. Tuh dalamnya itu warna bagus banget. Ada yang
terus dari sini dan terpasang. Ini ukurannya udah pas gitu ya, ada yang kepanjangan gitu kan udah bisa nah. Jadi ini videonya udah selesai ya. Terima kasih udah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Oke. Dadah.